Lily, my sweetie. Oh God, help me. Lily, my sweetie, Lily زما خوږې. Oh God, help me. یا الله زما کومک وکړي. Mom, where are you? Are you inside? Mom, مورې, where are you? تو چیرته یې? Are you inside? آیا ته دننه یې؟ Inside ویل کېږي دننه. I will save you, Mom. I am coming. I will save you, Mom. زه به تا وژغورم مورې. I am coming. زه درځمه. Mom, somebody help me. My mom is burning. Mom, مورې, somebody help me. یو څوک زما کومک وکړئ. My mom is burning. زما مور سوځېږي. Burning ویل کېږي سوځېدل. Lily, are you okay? Your husband came here. Lily, are you okay? آیا ته ټیک یې؟ Your husband came here. ستا میړه دلته راغلی و. Husband ویل کېږي میړه ته. I am fine, Mom. I will save you. Don't worry. I am fine, Mom. زه ټیک یم مورې. I will save you. زه به تا ژغورمه. Don't worry. پریشانه کېږه مه. Mom, can you stand up? We have to get out of here. The whole house is burning. Mom, can you stand up? مورې, آیا ته کولی شې چې ودرېږې؟ We have to get out of here. مونږ باید له دې ځای څخه ووځو. The whole house is burning. دغه ټول کور سوځېږي. House ویل کېږي کور ته. I cannot stand up. My legs have burned. I am not going to survive. Please go. I cannot stand up. زه ودرېدلی نشمه. My legs زما پښې. دغه ټول لنګي د پښې مې. Have burned. سوځېدلي دي. I am not going to survive. زه به ژوندی پاتې نشمه. Please go. مهرباني وکړه لاړه شه. Dave came here. He burned the house. He sold you. Dave came here. Dave دلته راغلی و. He burned the house. هغه کور وسوځاوه. He sold you. هغه ته خرڅه کړې. No, Mom. I cannot leave you here. Please come with me. You have to be brave. No, Mom. نه مورې. I cannot leave you here. زه نشم کولی چې تا دلته پرېږدمه. Please come with me. مهرباني وکړه له ما سره راشه. You have to be brave. ته باید زړوره اوسې. Brave ویل کېږي زړور ته. Mom, can you hear me? Mom, open your eyes. Mom, مورې, can you hear me? آیا ته کولی شې چې ما واورې؟ Mom, open your eyes. مورې, خپلې سترګې دې خلاصې کړه. Hello 911. It's an emergency. My house is on fire. Please send firefighters here. Hello 911. سلام 911. دا د emergency د هغه نمبر ده. It is an emergency. دا emergency ده. My house is on fire. زما کور په اور باندې ده. Please send firefighters here. مهرباني وکړئ دلته د اور مړکوونکي راولېږئ. My name is Lily. I live on Clinton Street. Please send an ambulance as well. My name is Lily. زما نوم لیلی ده. I live on Clinton Street. زه په کلینټون سټریټ کې یعنې کوڅه کې اوسېږم. Please send an ambulance as well. مهرباني وکړئ یو امبولانس هم راولېږئ. My mom is not breathing. My mom is not breathing. زما مور ساه نسي اخیستلی. Breathing ویل کېږي ساه اخیستل. Yes, boss. Have you found Lily? Yes, boss. هو بوسه. Have you found Lily? آیا تا لیلی پیدا کړه؟ No. I am still looking for her. Have you killed Lily's mom? No, نه. I am still looking for her. زه تر اوسه پورې د هغه ګورم. تر اوسه پورې زه هغه ګورم. Have you killed Lily's mom? آیا تا د لیلی مور مړه کړه؟ Yes. I burned her house. She will die soon.
You don't worry about her. Yes ho, I burned her house. ما د هغې کور وسوځاوه. She will die soon. هغه به ډېر زر به مړه شي. Die ویل کېږي مړ کېدل. You don't worry about her. ته د هغه باره کې پریشانه کېږه مه. worry ویل کېږي پریشانه کېدل. You can send me my money later. I cannot live in this city anymore. You can send me my money later. ته کولی شي چې زما روپۍ وروسته راولېږې. I cannot live in this city anymore. زه نور نشم کولی چې په دې ښار کې نور پاتې شم. Fine. Police cannot find you. You did a great job. I will talk to you later. Fine, ټیک ده. Police cannot find you. پولیس نشي کولی چې تا پیدا کړي. You did a great job. تا یو ښه کار ترسره کړی. یو ښه وظیفه ترسره کړه. I will talk to you later. زه به له تا سره وروسته خبرې وکړم. Okay, boss. Take care of yourself. Okay, boss. ټیک دی مشره. Take care of yourself. د خپل ځان د خیال ساته. Take care ویل کېږي خیال ساتل. Help me. Somebody help me. I am burning. Help me. کومک وکړئ زما. Somebody help me. یو څوک زما کومک وکړئ. I am burning. زه سوځېږم. Where am I? Mom. Where is my mom? Where am I? زه چېرته یم؟ Mom مورې. Where is my mom? زما مور چېرته ده؟ You burned a lot. Your skin color will not change again. You have burned a lot. ډېره سوځېدلې یې. ډېر زیاته سوځېدلې یې. Your skin ستا پوستکی. Your skin color ستا د پوستکي دغه رنګ will not change again. دوباره به تبدیل یا بدل نشي. Fortunately, you will be fine soon. Fortunately مطلب دی د نیکه مرغه. Fortunately ویل کېږي د نیکه مرغه. You will be fine soon. ته به ډېر زر ښه شې. How is my baby? Is my baby okay? How is my baby? څنګه دی زما ماشوم؟ Is my baby okay? آیا زما ماشوم ټیک دی؟ Yes. Your baby is perfectly fine. It is a miracle. Yes ho, your baby is perfectly fine. ستا ماشوم چې ده هغه په مکمل ډول سره ټیک ده. It's a miracle. دا یوه معجزه ده. Miracle ویل کېږي معجزې ته. I want to meet my mom. Where is my mom? Please tell me. I want to meet my mom. زه غواړم چې له خپلې مور سره ملاقات وکړم. Where is my mom? زما مور چېرته ده؟ Please tell me. مهرباني وکړه ما ته ووایه. I am sorry. Your mom has passed away. I am sorry. زه بخښنه غواړم. Your mom has passed away. ستا مور مړه شوې ده. Pass away ویل کېږي مړ کېدل. No. This cannot be happening. Mom, please come back. No. This cannot be happening. دا نشي واقع کېدلی. Mom, please come back. مور مهرباني وکړه بیرته راشه. Please pull yourself together. You have to be strong. Please مهرباني وکړه. Pull yourself together. خپل احساسات کنټرول کا. Pull yourself together لکېږي خپل احساسات کنټرولول. You have to be strong. ته باید قوي اوسې. I will not forgive Dave. I will find him. He has to pay for everything. I will not forgive Dave. زه به Dave معاف نه کړم. Forgive ویل کېږي معاف کول. I will find him. زه به هغه پیدا کړم. He has to pay for everything. هغه باید ادا وکړي د هر څه لپاره چې هغه کړي دي. I want to talk to police. Dave killed my mom. He is the killer. I want to talk to police. زه غواړم چې له پولیس سره خبرې وکړم. Dave killed my mom. Dave زما مور وژلې ده. He is the killer. هغه یو وژونکی دی. Don't worry. I will inform the police right away. Don't worry. پریشانه کېږه مه. I will inform the police right away. زه به پولیس همدا اوس خبر کړم. Inform ویل کېږي خبرولو ته.